Op engem äiskalen Dezemberowend ass eng Fra duerch den déiwe Schnéi an e klengt Duerf erakomm. Si war schwéier belueden an hir midd Schrëtt hu verroden, dass se scho wäit gereest war. Beim éischten Haus huet d'Fra un d'Dier getockt an nieft hir ass eng Fënster opgaang. Eng Al huet erausgekuckt. Ja! Entschëllegt, léif Fra, dass ech Iech stéieren. Ech hu scho sou vill Deeg näischt méi an de Mo kritt. Hätt Dir vläicht eng Kuuscht an e Glas Waasser fir mech? Hei gëtt net geheescht, sot déi Al. Hei schaffen d'Leit fir hiert Iessen. A mat deene Wierder huet se d'Fënster nees zougeklaakt. Batsch! Bei 5 Haiser huet d'Fra hir Saache geschleeft, mee kee wollt se eraloossen. A wéi et däischter war an hir Beweegungen ëmmer méi midd goufen, do huet se sech um Bord vum Duerf ënnert eng Heck geluecht an ass ageschlof. Wéi d'Fra deen anere Moien erwächt ass, do huet se just virun hirer Nues eppes blénke gesinn. Et war en aalt zertéitschten Dëppen. D'Fra huet d'Dëppe gekuckt an do krut se eng Iddi. E bësse méi spéit am Moien ass d'Fra op d'Maartplaz gaang. Et huet gewibbelt vu lauter Leit, well et war Maart ewéi all Samsden. D'Fra, déi huet hiert Dëppen am Buer mat Waasser gefëllt an dunn huet se matzen op der Maartplaz e klengt Feier gemaach. Do huet se hiert Dëppe mam Waasser drop gestallt. D'Leit haten dat Getässels wuel gemierkt a si koume méi no fir ze kucke wat si do géing man. A wéi d'Fra sécher war, dass och wierklech genuch Leit ronderëm se stoungen, do huet s'aus hirer Täsch een décke ronne Steen geholl, huet eemol genësserlech dru gericht an huet en dunn an dat kachend Waasser geluecht. An dunn huet d'Fra geréiert. D'Leit hu grouss Aen gemaach an hu sech mat den Ielebéi gestouss. Wat huet déi friem Fra do gemaach? Déi huet nach e leschten Tierche geréiert an dunn huet se mam Läffel e bësse vum Waasser geschmaacht. Mmh. Mmh. Ah. Also wat esou e Steen alles ka maachen! 't ass wierklech schued, dass. Mee nee, ech wëll mech net beschwéieren. Hei do gouf de Virwëlz gekëddelt. D'Bäckeschfra koum méi no a sot, Wat ass da sou schued, léif Fra? Oh nee, léif Bäckeschfra, wësst Der, d'Zopp ass wierklech schonn immens gutt. Soe mer, se kinnt nach e bësse besser ginn, wann e bësse Salz dra wier. O wann et soss näischt ass, sot d'Bäckesch, ass hannert hire Maartstand geditzt a koum mat enger Pouz Salz zréck. Si hunn d'Zopp gewierzt an eis gutt Fra huet nees geréiert. An de Leit hir Käpp hunn am Rhythmus vum Läffel matgedréint. Mmh, wat e Genoss! Ah, also et ass wierklech schued, dass mer. Mee nee, keng Klo. Déi Kéier war et de Bauer, dee méi no koum. Wat deet Iech dann dës Kéier leed, léif Fra? Oh, gudde Mann, maacht Iech keng Suergen, déi Zopp hei ass elo wierklech net schlecht. Et kinnt een hir nach eng Kréinchen opsetzen, wann een e puer Gromperen a vläicht eng Wierzelchen hätt fir dran. De Bauer, deen huet sech bal iwwerschloe fir vu sengem Maartstand dat beschte Geméis matzebréngen. Grompere, Wuerzelen, eng Porrett an Zelleri huet e kleng geschnidden an d'Dëppen huet sech gefëllt. D'Fra huet geréiert an de Geroch vun der Zopp. Ass iwwer d'Maartplaz geflunn. 't ass wierklech net ze gleewen! Jo, mat engem einfache Steen! Jo, jo, et richt genau wéi eng normal Geméiszopp. Jo, jo, du hues Recht, esou e Steen misst een hu, mee wou kréie mer esou e Steen hier? Jo, ok, mir waarde mol of. Sou hunn d'Leit geschwat. D'Fra huet hir Zopp geschmaacht. Mmh, dat ass wierklech déi bescht Zopp, déi ech jee gekacht hunn. Jo, et ass e bësse. Nee, nee, ech wëll bescheide bleiwen. Et war de Metzler, deen dës Kéier e bësse schei no vir komm ass. Léif Fra, sot mer, wéi kënne mer Iech hëllefen? Oh, jo, wësst Der, déi Zopp ass wierklech schonn déi weltbescht Zopp vun der Welt, mee déi wierklech aller, allerbeschten Zopp vun der Welt wier et wuel, wa mer nach e Stéck Speck hätte fir dran. Oh, et war dem Metzler eng grouss Éier, fir nach op der Maartplaz e wonnerschéint fettegt Stéck Speck ze schneiden an et mat sengen eegenen Hänn an d'Zopp ze leeën. An eis Fra, déi huet geréiert. Oh, léif Frënn, kommt erbäi, lo kënnt der des Zopp schmaachen a gesi wat en einfache Steen alles kann. D'Leit si méi no komm an hu sech an d'Rei gestallt. Een nom aneren huet mam Läffel geschmaacht an si ware sech eens, dass se nach ni esou eng gutt Zopp giess haten. Voller Dankbarkeet hunn se der Fra sou vill Iessen agepaakt, wéi se nëmmen droe konnt. An de Steen, deen huet se hinnen do gelooss, fir dass der och eemol sou eng gutt Zopp kache kënnt, gellt? Si hunn de Steen scho Chrëschtdag selwer ausprobéiert. An ech muss iech net soen, wéi deen Owend verlaf ass.